Voter ID আছে নেকি আপোনাৰ? Team Karbi Student and Youth Council chihek pen KSYC team pen itum dak Bondhon arong along, Bondhon gaon pusi dak pulo, ladak ke Dokmoka Range arlo si purilo ho, pini itum dak nang visit lo, dak nang visit pen theklonglo itum dak minimum ladak 50 houses bak do-i, anke dak population abang 200 plus bak doji dak. Lasi theklonglo ladak abang penang an ladak mumchai atum pu nangkoklo he, kunu akelang set bolam neli penang an latum itum ka inglong so pen abahere, ne mumchai atum dak nang dolo. Seme alangtum don chingkilonglo kadokave lo, seme ajir dingklu pen kosonsi ladak dokok ma pu atum nang hu thuhaklo. Lasi non neli kachiningri kangtung ma Forest Department lapen Council atum do-an aphan ta neli dak pen chiningri kangtung ma lalo. Nanglitum nangli methang akam cheklem ren, labangso atum aphan kosonsi eviction thekji ma abang nanglitum aphan chiningrilo lapen itum don chingki thulong abang ke dak inut banghini atum abang ke alanglitum tosi nangtoilo putangte dami pusi alangtum abang nangchechakdunlo lapen nangchipudunlo, nangchethandunlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lalo, so dak pen nanglitum aphan chiningri abang ke lalo, atum aphan plung pletik abang ke nelitum abang kachesong abang ingtontelo. Lasi nelitum ke mentune ra chiruire lapen ladak isi pen abang pudunlo. Forest land abang ke ladak Dokmoka Bondhon gaon pen chenglok pen kaprek Karbi Anglong do-an matame eviction nangji. Anke ison alam abang ke lalo. Penang Karbi atum abang hudet thai forest land along kedokok ajon nangtum kopi pusi keklemlo pu ta abang hudet thai. Seme 2006 Forest Act aron ateng along tokdaklo, inglong aso atum aphan ke ladak dolong pu alam abang ke forest land arlo tame dolong pu alam ke pudaklo seme ladak non la ilitum pen inglong so pen abahere la mumchai toho Bihari Bengali atum aphan pu tame alangtum aphan kelot ave, lasi tongsekot pen council atum labangso step abang komantu si kedeng ma, itum ahin pen nangchininglo. Tongsi dengde putangte kachesong abang ke ahiring tangrakpo, itum kopi step ma kedeng ke nung chesik dinglo. Non joike dhut jongsi itum eviction step pute mo iphu phu adin ke eviction ilo lapen penang an atum ilitum pen non a-ove atum kopi pusi kesung phonang relo pute penang an atum a-ove atum kechokchedet ajoksi dak Dokmoka ta non ke phonang relo abang ke chike se usa nangpleng setlo. Mondol SK atum kechokche ajoine si non ta penang an ladak forest land pen abahere atum ta patta ahut ta long thop thop detlo, lasi ning duk abang lalo, komantu lo lason a-Karbi atum kekengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo, Karbi atum an ke aning arlo che anuttin along ta do nangpo je, keche kebe aphan ke alongle kepe do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin nangpuji nang seme penang an a-ove atum abang kechokche ajoine penang pavirkuklo, nanglitum aphan nangkipu pu alam tame non nelitum a-ove ke sungkrunglo lapen eso esu ke sungpiklang non ateng damtor pute, lasi Mondol SK atum aphan chiningrilo. Klemlo, klemlo, lake klemtang patta chepakeng jongsi chekengkedet pute mo la patta hui kepidang ingtonkok pute nanglitum aphan pu tame photo, nanglitum aphan athengno bojar hiti along tame tarbo. Pini abang tame itum hadak alam khan along pu tame itum chesonglo, labangso along alam khan aphrang Mensing Taro abang jorlo pusi pu, tapi jordet pen hala Samuel Ronghang abang si kedamdun. Laso Samuel Ronghang abang non kopi pusi cherai dure mati ma hu thuhak non atum abang ke. Ke hala adung abang ke Boronson Sangma, Taro Fry principal. Ke la idon abang ke komane inglong aso atum abang si, inglong aso abang patta ka inglong aso PN mat, halatum amen mesi patta indelo, lasi anuttin ta kechokche kedolo. Tame kepachepakeng apor dolang apotsi anuttin ta chepakenglo, lasi anuttin aphan ta Ronghang asangho punon, Sangma asangho aphan ta chiningrilo, dak pen lamklar abang kopi pusi kepidet ma pu lamklar abang si nangji nelitum abang ke. Karbi Anglong arat nelitum pini KSYC song thai, tame nelitum ta Karbi mati. Anuttin aphansi Karbi aphansi karjap pilo. Song abang ke just enlok chot nelitum song chepathere re tame anuttin a-Karbi aphansi karjap pilo, lalo neli lamthe abang ke. Ata nangli pu. Ateng pen ke voter ID ta do pu seme nelitum abang ke arlo damtut pen check dam ra ke thekthedetlo. Lake department atum si anuttin ta cheklem nangpo. Lapen batbom pu alam abang ke bang aso asu dak pensi che-enbom chedobom konat pen kevang apot voter ID ta ajak tung utor hala dak Nilbagan si dokok titik pu ta arjulonglo, lasi lahai apot abang ke pini pen ke nang dak kevang abang ke an angton alam abang nangchini aphansi kevanglo. Lasi dak chini abang ke non abang ke forest arlo si dokok apot lapen forest arlo badet ta dak ke Sixth Schedule arlo pinak pusi alanglitum department atum jongsi cheklemlo putangte alangtum dak kedamdedetji kali. Dak department atum jongsi cheklem klip re damdelo. Alang department atum klemlo putangte alangtum kedam aphan ke chesik dingsi dolo pu alangtum nangchepudun daklo. Tum alang chethandun ateng pute latum ke mor, ho, 100 bosor aphrang nangchethan hailo tame dak ke kali, ilitum chinidunlang, lake ningkan 15, ma keder keder bisi bisi lo ningkan 20 bak si dolang dak ke. Dak ke 50 house bak do-i, ke population ke 200 plus lo minimum lata. Memang abang ke Nelitum akemang pu alam itum Karbi atum akemang abang lalo, itum kaita chesonglo je, keche aso keche kebe atum aphan lapen illegal settler atum aphan ke dak pen angton aphan plunglap nangji pusi itum abang ke arni abang ta chesonglo lalo. Kechokche abang kechokchelo, komane akhei aphan kelang rop kali, komane Christian ho Muslim kelang selet kalilo, tame kechokche along kedolo putangte itum abang ke aron ateng pen klem nang, lathon plung nang. Lalo. Aron ri pen kedo atum abang ke lason ho, illegal patta kebonai pi abang do, forest land abang ke ladaksi theklong chot ho. Tame illegal patta kebonai pi abang dopik. Tame netum ta exactly proof abang theklong la. Tame non abang ribomlo. Lasi exactly ketheklongte komatsi laso patta kepima, signature kepima pu ta photo tar angpo, pu akpo, e patui la avelo. Komane jongdak jongdaklo. Hem atum ne purilok te puriloklo.